Respira profundamente. Siente el aire fresco entrando y saliendo como una brisa suave que acaricia tu piel. Estás aquí, en este momento, listo para dejar que las preocupaciones del día se desvanezcan. Escucha el silencio suave a tu alrededor, como si el mundo te susurrara que descanses. Antes de comenzar nuestra historia, imagina que estás en un lugar seguro, envuelto en una manta suave, con el aroma de lavanda flotando en el aire. Si aún no te has suscrito al canal, hazlo ahora, con un clic tranquilo, para que más historias relajantes lleguen hasta ti. Ahora cierra los ojos, deja que tu cuerpo se relaje y permite que esta historia te lleve a un sueño profundo y tranquilo. La noche era profunda, con un cielo tan claro que las estrellas parecían susurrar tu nombre. Habías subido por un sendero empinado en la montaña, guiado por una intuición que no podías explicar. El aire fresco rozaba tu piel, trayendo consigo el aroma de hierbas silvestres, tierra húmeda y un toque de pino que llenaba tus pulmones. Frente a ti, en la cima, se abrió un jardín escondido, un oasis de flores que brillaban suavemente bajo la luz estelar. No sabías cómo este lugar existía, pero su quietud te envolvía, como si la montaña misma te hubiera invitado a descansar en su corazón. Cada paso que dabas hacía crujir la grava bajo tus pies, un sonido delicado que se mezclaba con el canto lejano de un búho escondido en las sombras. Las flores a tu alrededor, pequeñas campanillas, lirios silvestres y margaritas, se mecían con la brisa, sus pétalos reflejando la luz de las estrellas como si fueran fragmentos de un sueño tejido por la noche. Te detuviste, respirando profundamente. El aire olía a lavanda, a musgo, a algo que te recordaba las noches de tu infancia, cuando te acostabas en la hierba, mirando el cielo, sintiendo que el universo entero estaba allí para protegerte. Ese recuerdo, aunque difuso, traía una calidez que se asentaba en tu pecho, como una promesa de paz. Seguiste caminando, sintiendo la suavidad de la hierba que crecía entre las rocas. El jardín estaba rodeado por piedras antiguas, esculpidas por el viento y el tiempo, que parecían guardianas silenciosas de este lugar secreto. Sus superficies estaban cubiertas de musgo, suave al tacto, y algunas tenían grietas donde pequeñas flores violetas se abrían, desafiando la dureza de la roca. En el centro del jardín, un estanque pequeño reflejaba las estrellas, su superficie tan serena que parecía un espejo del cielo. El agua emitía un murmullo suave, casi imperceptible, como si cantara una melodía que solo tú podías entender. Te arrodillaste junto al estanque, sintiendo la frescura que emanaba
tus dedos rozaran la superficie. Era fría, pero reconfortante, como un toque que disolvía cualquier inquietud que aún llevaras dentro. El viento sopló con suavidad, trayendo un aroma dulce, como de miel y flores abiertas en la noche. Cerraste los ojos, dejando que los sonidos del jardín te envolvieran. El roce de las hojas, el susurro de la brisa, el eco lejano del búho, el goteo ocasional de una gota que caía en el estanque. Era como si el jardín estuviera vivo, respirando contigo, contándote historias sin palabras. Esas historias eran fragmentos de momentos olvidados, el calor de una manta en una noche fría, la risa de alguien que amaste, el aroma de la tierra después de una lluvia de verano. No había tristeza en esos recuerdos, solo una calidez que llenaba tu corazón, como si el jardín mismo estuviera tejiendo un tapiz de paz solo para ti. Más adelante encontraste un sendero cubierto de pétalos caídos que crujían suavemente bajo tus pies. El sendero te llevó a un claro donde las flores parecían brillar con una luz propia, como si hubieran capturado las estrellas. En el centro había un lecho de musgo, suave como una almohada tejida por la naturaleza. Te acostaste sintiendo cómo el musgo se amoldaba a tu cuerpo, como si la montaña misma te abrazara. Las estrellas brillaban más intensas ahora, formando un tapiz que giraba lentamente sobre ti, cada una un faro que te guiaba hacia un lugar sin preocupaciones, solo paz. El aroma de la lavanda se mezclaba con el frescor del agua y cada respiro te llevaba más profundo en un estado de calma, como si el mundo entero se hubiera desvanecido, dejando solo este momento. El jardín parecía susurrar tu nombre, no con palabras, sino con el lenguaje de la noche. El murmullo del estanque, el roce de las flores, el canto del viento que se deslizaba entre las rocas. Estabas a salvo, cuidado por la montaña y las estrellas. La brisa acariciaba tu piel, fresca y suave, trayendo consigo el aroma de las hierbas silvestres y el dulzor de las flores. Poco a poco sentías tus párpados más pesados, como si las flores mismas te arrullaran. El cielo se tornó más suave, las estrellas más cercanas, y el jardín entero parecía mecerte en un sueño eterno. Cada sonido, cada aroma se mezclaba en una sinfonía que te envolvía, guiándote hacia un lugar donde no había nada que temer, solo tranquilidad. Te imaginaste flotando entre las estrellas, no como un viajero, sino como parte de ellas, una luz más en el vasto lienzo del cielo. El murmullo del estanque se volvió más lejano, pero aún presente,
sobrepasaba tu respiración. El musgo bajo tu cuerpo era tan suave que parecía disolver cualquier tensión, cualquier pensamiento. El aroma de la lavanda y el pino llenaba el aire y cada respiro te llevaba más lejos, a un lugar donde el tiempo no existía. Y mientras el último susurro de la brisa rozaba tu piel, te deslizaste suavemente hacia un sueño profundo, sabiendo que este jardín, esta montaña, este cielo estarían allí velando por ti hasta que despertaras. El cielo estaba vivo, danzando con velos de luz verde y violeta que parecían susurrar secretos antiguos. Habías llegado a la orilla de un lago sereno, escondido en un valle rodeado de pinos altos, donde las aguas reflejaban la aurora boreal como un espejo de sueños. No sabías cómo habías encontrado este lugar, pero el aire fresco, impregnado del aroma a resina de pino, musgo húmedo y un toque de tierra fría, te envolvía con una calma que sentía como un regreso a casa. La noche era profunda, pero las luces del cielo la llenaban de una magia suave, como si el universo mismo te invitara a descansar. Caminaste lentamente hacia la orilla, sintiendo la suavidad de la hierba húmeda bajo tus pies descalzos. Cada paso producía un roce delicado, un sonido que se mezclaba con el murmullo del agua lamiendo las rocas pulidas por el tiempo. El lago era tan tranquilo que su superficie apenas se movía, reflejando las luces danzantes de la aurora como si fueran pinceladas de un pintor celestial. Te detuviste, respirando profundamente. El aire olía a agua limpia, a agujas de pino caídas, a algo que te recordaba las noches de tu infancia, cuando te sentabas junto a una ventana, mirando el cielo, sintiendo que el mundo estaba en paz. Ese recuerdo, aunque vago, traía una calidez que se asentaba en tu pecho, como un abrazo que no necesitabas explicar. Te acercaste más al lago, sintiendo la frescura que emanaba de sus aguas. Una brisa suave rozaba tu piel, trayendo consigo el aroma dulce de las flores silvestres que crecían entre la hierba, escondidas en la penumbra. Las luces de la aurora boreal se reflejaban en el agua, creando ondas de color que parecían moverse en un vals lento, hipnótico. Te arrodillaste junto a la orilla, dejando que tus dedos rozaran la superficie del lago. El agua era fría, pero reconfortante, como si llevara consigo las memorias de este lugar. Risas lejanas, pasos suaves sobre la hierba, susurros de historias contadas bajo las estrellas. No eran recuerdos tristes, sino fragmentos de paz que flotaban en el aire, invitándote a soltar cualquier peso que aún llevaras.
El viento sopló con suavidad, agitando las ramas de los pinos que crujían en un coro delicado, como si el bosque entero estuviera cantando una canción de cuna. Cerraste los ojos, dejando que los sonidos te envolvieran. El chapoteo suave del agua, el susurro de la brisa, el canto lejano de un pájaro nocturno escondido entre los árboles. Era como si el lago estuviera vivo, respirando contigo, contándote historias sin palabras. Esas historias eran fragmentos de momentos olvidados. El calor de una manta en una noche fría, la risa de alguien que amaste, el aroma de la tierra después de una lluvia de verano. No había tristeza en esos recuerdos, solo una calidez que llenaba tu corazón, como si el lago mismo estuviera tejiendo un tapiz de tranquilidad solo para ti. Seguiste caminando a lo largo de la orilla, sintiendo la textura de las rocas lisas bajo tus pies. Más adelante encontraste un pequeño muelle de madera que se extendía sobre el lago, sus tablones desgastados por el tiempo pero firmes, como si hubieran sido colocados allí para acogerte. Te sentaste en el borde del muelle, dejando que tus pies colgaran justo encima del agua. La madera estaba tibia, aún reteniendo el calor del día, y su textura áspera pero suave era reconfortante, como un recuerdo táctil de días más simples. Desde allí podías ver todo el lago, rodeado por los pinos que se alzaban como guardianes silenciosos, sus siluetas recortadas contra el cielo iluminado por la aurora. Las luces del cielo seguían danzando, ahora con tonos de azul y rosa que se mezclaban con el verde, como si pintaran un cuadro que cambiaba con cada respiro. El reflejo en el agua era tan claro que parecía que podías tocar las luces, como si el lago y el cielo fueran uno solo. Te recostaste sobre el muelle, sintiendo cómo la madera se amoldaba a tu cuerpo, como si hubiera sido tallada para este momento. El aroma de los pinos se intensificaba, mezclado con el frescor del agua y el dulzor de las flores silvestres, y cada respiro te llevaba más profundo en un estado de calma, como si el mundo entero se hubiera desvanecido, dejando solo este instante. Lago parecía susurrar tu nombre, no con palabras, sino con el lenguaje de la noche, el murmullo del agua, el crujir de las ramas, el eco lejano del pájaro nocturno. Estabas a salvo, cuidado por el lago y la aurora boreal. La brisa acariciaba tu piel, fresca y suave, trayendo consigo el aroma de la resina y el musgo. Cerraste los ojos, dejando que los sonidos y los aromas te envolvieran, como si el lago mismo te estuviera arrullando. Las luces de la aurora parecían acercarse, sus colores girando lentamente,
como si te invitaran a flotar entre ellas, no como un viajero, sino como parte de su danza. Poco a poco sentías tus párpados más pesados, como si las luces del cielo te acunaran. El murmullo del agua se volvió más suave, pero aún presente, como un latido que acompasaba tu respiración. La madera del muelle era tan cómoda que parecía disolver cualquier tensión, cualquier pensamiento. El aroma de los pinos y las flores llenaba el aire y cada respiro te llevaba más lejos, a un lugar donde el tiempo no existía. El cielo se tornó más suave, las luces más difusas, y el lago entero parecía mecerte en un sueño eterno. Y mientras el último susurro de la brisa rozaba tu piel, te deslizaste suavemente hacia un sueño profundo, sabiendo que este lago, esta aurora, este momento estarían allí, velando por ti hasta que despertaras. La niebla se deslizaba suavemente por las laderas, como un velo que cubría los secretos de la noche. Habías llegado a una villa escondida entre las montañas, un lugar que parecía existir solo en los márgenes de un sueño. Las casas de piedra se alzaban silenciosas, con luces tenues que brillaban a través de las ventanas como faros en un mar de bruma. No sabías cómo habías encontrado este lugar, pero el aire fresco, impregnado del aroma a pino, tierra húmeda y un leve toque de humo de leña te hacía sentir que siempre habías pertenecido allí. El silencio era profundo, roto solo por el susurro del viento que acariciaba las copas de los árboles, trayendo consigo un eco lejano, como si la montaña misma estuviera respirando. Caminaste por un sendero empedrado, sintiendo el roce suave de las hojas caídas bajo tus pies. Cada paso producía un crujido delicado, un sonido que se mezclaba con el murmullo de un arroyo cercano, escondido entre las rocas. El agua corría con un ritmo constante, como una canción que calmaba el alma, y su frescura llenaba el aire con un aroma limpio, casi cristalino. Te detuviste, cerrando los ojos por un momento. El aire olía a musgo, a madera antigua, a algo que te recordaba las tardes de tu infancia, cuando te sentabas junto a una ventana abierta, escuchando el crepitar de una chimenea mientras el mundo se detenía. Ese recuerdo, aunque vago, traía una calidez que se asentaba en tu pecho, como un abrazo que no necesitabas explicar. Más adelante, la niebla se abrió para revelar una plaza pequeña, iluminada por faroles de hierro que proyectaban sombras suaves sobre el suelo empedrado. En el centro, una fuente antigua dejaba caer agua en un ritmo pausado, cada gota produciendo un eco que resonaba en la quietud de la noche. Te
acercaste sintiendo la frescura de las gotas que salpicaban el aire y te inclinaste para tocar el agua. Era fría pero reconfortante, como si llevara consigo las memorias de las montañas, de días en que la villa estaba llena de risas, de pasos apresurados, de historias contadas al calor del fuego. Las luces de los faroles titilaban, reflejándose en la superficie de la fuente, y por un momento viste imágenes fragmentadas, una mano sosteniendo la tuya, un atardecer compartido, el aroma de pan recién horneado. No eran recuerdos tristes, sino fragmentos de paz que flotaban en el aire, invitándote a soltar cualquier peso. Decidiste explorar más, siguiendo un sendero que serpenteaba entre las casas de piedra. Cada ventana brillaba con una luz dorada y a través de ellas podías imaginar escenas cálidas. Una anciana tejiendo junto al fuego, un niño escuchando cuentos bajo una manta, una pareja susurrando promesas en la penumbra. El aroma de lavanda se mezclaba con el dulzor de las manzanas maduras que crecían en pequeños huertos detrás de las casas. Cada paso que dabas parecía llevarte más profundo en la villa, como si el tiempo mismo se hubiera detenido para acogerte. El viento soplaba suavemente, trayendo consigo el sonido de una campana lejana, un tono grave y melódico que resonaba en el valle, como si marcara el ritmo de un sueño que no querías abandonar. El sendero te llevó a un pequeño claro rodeado de pinos altos, donde la niebla se arremolinaba en espirales suaves, como si danzara para ti. En el centro del claro había un banco de madera desgastado por el tiempo, con la superficie pulida por las manos de quienes se habían sentado allí antes. Te sentaste, sintiendo la textura áspera pero cálida del respaldo contra tu espalda. Desde allí podías ver las luces de la villa titilando a través de la niebla, como estrellas que hubieran decidido descansar en la tierra. El sonido del arroyo seguía presente, mezclado con el susurro del viento entre las ramas, y cada respiro te llevaba más profundo en un estado de calma. El aroma de la tierra húmeda, mezclado con el dulzor de las flores silvestres, te envolvía como una manta invisible, recordándote que no había nada que temer. Cerraste los ojos, dejando que los sonidos de la villa te arrullaran. El goteo de la fuente, el crujir de las hojas, el eco de la campana lejana. Era como si la villa misma estuviera viva, respirando contigo, contándote historias sin palabras. Esas historias eran fragmentos de momentos que no podías precisar. El sonido de una puerta abriéndose, el calor de una taza de té en tus manos, la sensación de correr descalzo sobre la hierba. No había urgencia en esos recuerdos,
solo una paz que se asentaba en tu corazón. La niebla parecía acariciar tu piel, fresca y suave, como si te invitara a soltar cualquier pensamiento que aún te atara al mundo exterior. El banco de madera parecía moldarse a tu cuerpo, como si hubiera sido tallado solo para ti. Te recostaste ligeramente, sintiendo cómo la tensión de tus hombros se desvanecía, como cada músculo se relajaba con el ritmo del viento. Las luces de la villa brillaban ahora más suaves, como si se despidieran con una promesa de volver. El aroma de la lavanda y el pino se intensificaba, mezclándose con el frescor de la niebla, y cada respiro te llevaba más lejos, a un lugar donde no había preocupaciones, solo quietud. La campana sonó una vez más, su eco reverberando en el valle, marcando un ritmo que parecía acompasar los latidos de tu corazón. Poco a poco sentías tus párpados más pesados, como si la niebla misma te acunara. Las luces de la villa se desvanecían lentamente, fundiéndose con la oscuridad, pero no había miedo, solo una certeza de que estabas a salvo. El sonido del arroyo, el susurro del viento, el aroma de la tierra, todo se mezclaba en una sinfonía que te envolvía, guiándote hacia un sueño profundo. Estabas en casa, en un lugar donde el tiempo no existía, donde cada sensación te recordaba que podías descansar, y mientras el último eco de la campana se desvanecía, te deslizaste suavemente hacia un sueño tranquilo, sabiendo que la villa estaría allí, cuidándote hasta que despertaras. Suavemente cuando la empujaste, revelando un jardín escondido bajo la luz plateada de la luna. No sabías cómo habías llegado allí, pero el aroma de las rosas, el jazmín y un toque de hierba recién cortada te envolvió de inmediato, como un abrazo que no esperabas. Las flores brillaban tenuemente, sus pétalos reflejando la luz lunar, y el aire estaba lleno de un murmullo. El roce de las hojas, el canto lejano de un grillo, el susurro de una brisa que parecía conocerte. El jardín era un refugio, un lugar que parecía existir solo para ti, escondido en la quietud de la noche. Caminaste por un sendero de grava, sintiendo las piedrecillas bajo tus pies, cada paso produciendo un sonido delicado que se mezclaba con el susurro del viento. Los arbustos a tu alrededor estaban cubiertos de gotas de rocío que destellaban como pequeñas joyas cuando la luna las tocaba. Te detuviste junto a un rosal, inclinándote para inhalar su fragancia. Era dulce, cálida, con un toque de tierra húmeda que te recordaba las tardes de verano,
cuando jugabas hasta que las estrellas aparecían, corriendo descalzo por campos abiertos. Ese recuerdo, aunque lejano, traía una sensación de seguridad, como si el jardín estuviera tejiendo un puente hacia aquellos días sin preocupaciones. Más adelante encontraste una fuente en el centro del jardín, con agua que caía en un ritmo lento y constante, cada gota produciendo un eco que resonaba en la noche. El sonido era hipnótico, como una melodía que calmaba cualquier inquietud, y la frescura del agua llenaba el aire con un aroma limpio, casi etéreo. Te sentaste en un banco de piedra cercano, sintiendo la textura fría pero reconfortante del mármol contra tu piel. La luz de la luna se reflejaba en la fuente, creando ondas que parecían llevarse cualquier pensamiento. Cerraste los ojos, dejando que el aroma de las flores y el sonido del agua te envolvieran, como si el jardín mismo estuviera contándote una historia sin palabras. Esa historia no tenía palabras, solo sensaciones, el roce de una sábana suave contra tu piel, la risa de alguien que amaste, el calor de un día que nunca olvidaste. El jardín parecía guardar esos momentos, tejiéndolos en el aire, en el perfume de las rosas, en el susurro de las hojas. No había prisa, no había peso, solo estabas tú, la luna y este lugar que parecía existir para acogerte. El viento soplaba suavemente, trayendo consigo el aroma de lilas y un toque de musgo, y cada respiro te llevaba más profundo en un estado de calma, como si el mundo exterior se hubiera desvanecido, dejando solo este instante. Caminaste más, encontrando un arco cubierto de enredaderas, sus hojas brillando bajo la luz lunar. Al pasar bajo él, sentiste una brisa cálida, como si el jardín te diera la bienvenida a su corazón. El sendero te llevó a un claro donde las flores parecían brillar con una luz propia, como si hubieran capturado la luna. Había rosas blancas, jazmines y pequeñas flores silvestres que se mecían con la brisa, sus pétalos cayendo lentamente al suelo como una lluvia suave. Te detuviste sintiendo la suavidad de la hierba bajo tus pies y respiraste profundamente. El aroma era embriagador, una mezcla de dulzura y frescor que llenaba tus pulmones, recordándote las noches en que te sentabas bajo un cielo estrellado, sintiendo que todo estaba bien. En el centro del claro había un lecho de hierba y pétalos, suave como una cama tejida por la noche. Te acostaste sintiendo cómo la hierba se amoldaba a tu cuerpo, como si el jardín mismo te abrazara. Las estrellas brillaban a través de las ramas, mezclándose con la luz de la luna, y el cielo parecía girar lentamente, como si te invitara a flotar entre sus luces.
El sonido de la fuente seguía presente, mezclado con el canto de los grillos y el susurro del viento, y cada respiro te llevaba más lejos, a un lugar donde no había preocupaciones, solo paz. El aroma del jazmín se intensificaba, envolviéndote como una manta invisible, y la brisa acariciaba tu piel, fresca y suave. El jardín parecía susurrar tu nombre, no con palabras, sino con el lenguaje de la noche, el goteo del agua, el roce de las flores, el canto lejano de los grillos. Estabas a salvo, cuidado por la luna y las estrellas. Poco a poco sentías tus párpados más pesados, como si las flores mismas te arrullaran. El cielo se tornó más suave, las luces más difusas, y el jardín entero parecía mecerte en un sueño eterno. Cada sonido, cada aroma se mezclaba en una sinfonía que te envolvía, guiándote hacia un lugar donde no había nada que temer, solo tranquilidad. Y mientras el último pétalo de jazmín caía suavemente a tu lado, te deslizaste hacia un sueño profundo, sabiendo que el jardín estaría allí, velando por ti hasta que despertaras.